Martangiang mahita. Maulia tema diho debata Jehovah amanami na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Tuhan tangi honon nami mahatam na badiai. Uka marohanami asa takas sutangi hokami jala takas sujalohami hatam na badiai. Amin. Horas madihita sude. Huria nahina holongan ni tuhata. Turpuk jamita di mingguta sadarion, ima minggu napa 10 sada hodung Trinitatis, tersurat di buku Heber biddu 10 tolu, mamuka sian ayat pitu, sahatu ayat 10 pitu. Tapai hutihu madirohata, hujaha madihita. Ingotamu ma akan manguluhok kamu. Napabuahon hata ni debata tuhamu. Ujung ni pardalanan nasida ma berek kamu. Jala tiruhamu ma hapor seaon nasida. Ia Yesus Kristus songoni natoari songoni sadarion lau songonido rodi saliling-lilingna. Unang maolo hamu elay laun ni poda naragam jalan lain. Ay patuk do marhite-hite asini roha gabe togu roha. Dada marhite-hite parpanganon naso marguna di akana mangaradutisa. Adong do dihita langgatan dang marhuaso mangaton siani akan marhalado di udung-udungi. Ay di balian ni parsauranido ditutung sibuk ni akadurbia. Dung diboan situan ni malim mudari tu bagasan bilut nabadia ala ni dosa. Songonido nang Yesus di balian ni harbanganido ibana marsitaonon asa di perbadiai bangsoi marhite-hite mudarna sadiri. Di baheni tada potom ma ibana tu balian ni parsaorani mamursan haleaon nai. Aida ngadong dihita dison hutanahot alai dilului rohata do narosogot. Marhite-hite ibana ma ta pelehon toktong tu debata pelean puji-pujian. Ima parbueni bibir akana marhato poton guarna. Alai unang malupahamu mabahen na denggan dohot mangulahon asini roha di halomohod debatado akka pilihan na songoni. Tangi hokamu ma akka na manguluhok kamu jala oloy hamu manasida ay nasida do majagay todimuna laos nasida do maralus sogot naing ma marlas ni roha nasida disi unang mardonga koy-hoy ay dang ulimunay. Ima sahakna. Huria na hinaholongan ni tuhata, sude duhita makalomohon asa gabe halak na dewasa. Dewasa di umur, dewasa di perilaku, dewasa di kejiwaan, lumobi ma tang jala dewasa di haporsiao. Aha dohuroa manfaat ni hadewasa onon. Totu dewasa manfaatna mampu manirang nadinggan dohot naroa. Molo di pengadilan kesaksian orang dewasa do nadijalo. Undang-undang orang dewasa do na berhak mendapat warisan. Jala mangihuton hata ni debata hanya orang-orang yang dewasa dalam iman yang berhak menerima warisan ima hanguluan nama noktong surgo hasonangani. Atong molo songoni do hape. Kedewasaan dalam iman
yang menentukan kita menjadi penghuni kerajaan surga, buhado bahenota asa tarjalo hitai. Jala marhite turpuk jamita sadarion adong ma pinomat dua hal nama carikot si putih hatta nagabe par siajaran na arga di hita bohado tutu asalam tang lam dewasa hita di hapor siota. Na perjolo tapatudu humay marhite holong ni roha. Dibuhay do turpukon jala molota ida dibona ni biddu 10 tuluon ayak sada didok manok tong ma holong ni roha didongan. Dimulanai mangolu do holong ni roha di halak kebiron. Alai jok-jok mai sipata mago. Buasa buimu baholong ni roha. Yang tadinya orang yang sangat kita kasihi berubah menjadi orang yang sangat kita benci. Berubah menjadi musuh kita. Heado hujaha sada artikel nomor judul krisis kasih melanda segala aspek kehidupan. Krisis kasih sudah terjadi di mana-mana. Di masyarakat, bangsa, keluarga, bahkan di tengah-tengah gereja. Buasa boi masai. Ala holong nama rurat di rohatai, ima holong asa. Huha holongi ho, asa diha holongi ho au. Songon edetai, holong ma tabain mangalap holong. Ido ubana molo so tajalo balos ni holongi gabiso guni roha mana ro. Holong na menuntut jalan na mangigil balos ido na jot daulahon. Ido bana dipaingot tita marhite turpuk jamita sadarion. Hataridaan ni holong ni roha tudongan ima perbue ala nau tatadda do debata. Tatadda Kristus do holongna di pardalanan ni nguluta. Songon holong na pinatupani Kristus tuhita. Nang pedakya tabain na denggatu ibana. Nang peta suadakon ibana alay diha holongi do hita. Huria na hinaholongan ni tuhata. Ahamamusesi patupauta na paduahon marhite pardonga saripeon na denggan. Diturpukon disungguli do di ayat opati asa denggan akka na mardongan. Adong dua persoalan na niadopan ni halak Kristen diturpukon taringot tu pardonga saripeon. Na perjolo adong namadok haramunod do na mardonga saripe alani i dang jadi mardonga saripe. Na paduahon adong sian na mardonga saripe na mangaramuni par saripeoni marhite pangalakupon dohot perjinahan. Ta ingok ma badiado pardonga saripeon ala debatado na mangatur honi. Molo si Paulus madok di sada Korintus bidup itu, hendaklah orang yang menikah jangan menjadi batu sandungan dan yang memutuskan untuk menyendiri jangan menjadi batu sandungan. Tabotodo buasa setiap nuansa pernikahan selalu dilambangkan dengan 2 ekor burung merpati karena burung merpati adalah binatang yang setia dan selalu hidup berpasangan. Songonima pardongan saripeoni diigil halak Kristen. Iko badia jala naso jadi sirang ia so sinirang ni hamatean. Molo badia do pardongan saripeon dihorhonido hadengganon ni parsaurat tu side jolma.
Di ayat opati di paingoton asa sude halak Kristen burju jala setia di parsaripeoni. Marani pardonga saripeon ima molo sumurut ta setiaun. Basa sumurut aladang mabiar tu debata. Ala dirajai hisap ni dagingna ibana. Marroha-roha ima selingkuh tu halak na asing. Natuis marabit girgir manotto pilim porno manang sisungguli hagiok ni daging. Germo dohot WTS homoseks permai nanon ni bawa tu bawa lesbian permainanon ni boru-boru tu boru-boru. Ima mangihuton RPP ni HKBP di halaman 10 sia na mangonai tu pati papituhon. Ima taringot tu pangalakupon dohot perjinahan. Sadak kolat taringot tu perselingkuhan. Natuis girgir manoto bilim porno germo homoseks dohot lesbian masuk doi tu horong ni naso pabadiahon pardongan saripeon. Hurian itu hatta ala badiado parsaripeoni macai ti bodo standar moral ni parsaripeon ni halak Kristen. Dang si parmeam-meamon, dang uji coba, dang si gati-gatio ni alai parsaripeon na badiadoi manangise na mangaleai habediaon hona uhum ni debatado nasida. Na perpudima tang mahita dibaga saka porsiota dewasa dalam iman molo ta hasabapon na adong. Mangihuton turpukon ngolu ni Kristen ikom makasabapon na adong lapatan na makamoletehon na jinalona siat Tuhani. Dan jadi patama-tama diri, dan jadi pasoma-soma diri, gabe madabu tugi jang ni roha. Songon na dipatorang di ayat 1 ayat 10 pitui. Ni hamalatehon na adongi ala pos roha di panarihonon ni debata. Pos rohata na sopasobuon ni debata uranga kita di nguluon. Ido pos ni rohata di padohan ni debata di turpuk jamita di minggutta sadarion. Natakas manuarahot tuhita unang madabu tu gijang ni roha. Tujuan ni ngulu ni naporsea dak kepeng alai panguluion ni debatado. Tujuan ni ngulu ni naporsea dang hasanga poportibi alai panguluion di debatado. Ay molohepeng dohot hasanga pon portibi tujuan ni ngulu di horhonido lan akadosa masa di bagasan nguluta. Pangiburuan keserakahan dohot lan akana asing. Sadasian penyakit sosial ni masyarakat di partikian saunarion ima keserakahan dan konsumerisme di horhonido dakyajol merasa puas di nguluna dan dihasabapon na adong persaingan hidup na marsitualan alani ima marhite turpuk jamita sadarion diodol hoddo tuhita akka parange na hupar tuha kristenota asalam dewasa lam tak kita diha porsiota molo dung songoni tung aha penamasa di ngulutta hotma ha porsiota tutuhani. Amin martang yang mahita. Mauliate madihode bata Jahoba naung papatar hokatam na bediai tu tonga-tonga nami. Urupi jala pargugoi kami Tuhan asalam tang ha porsion nami di pardalanan ningulu nami di portibion unang madabu kami tu gijang ni roha ay dang i nahi nalomohon ni roham siak kami. Amin.